Имам Агьмад, Насаи ва масабуру риваятнавай гьадисда Абдуллагь ибн Масуда رضي الله عنه лугьузва: са юкъуз Пайгъамбарди صلى الله عليه وآله وسلم чилел дуьм-дуьз яргъи цӀар чӀугуна лагьана: им Аллагь Тааладин рехъ я. Ахпа эрчӀи патай, чапла патай цӀарар чӀугуна лагьана хьи, ибур рекьер я, ва гьар са рекьел шейтӀан акъвазна эвер гузва. Ва ахпа Къуръандай Анъам сурадин аят кӀелна Пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام: وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله. Гьакъикъатда им дуьм-дуьз зи рехъ я, гьа рекье авач, муькуь рекьерай фимир, гьахъ рекьелай алат тахьуй. Ва гьамд хьуй Аллагь Тааладиз, къенин юкъуз дуьм-дуьз Аллагь Тааладин рехъ рагъ хьиз ачух-ашкар я. Ва амни Къуръан, гьадисар ва сагьабийрин фагьум. Гьам я дуьзгуьн десте ва Аллагь Таалади саламат авунвай тайфа. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лагьайвал гьадисда, имам Тирмизи, Агьмада риваятнава: ما أنا عليه وأصحابي وهي الجماعة. Зун ва зи асгьабияр квел алатӀа, гьа гьам я жамаат. Ва чир хьухь, стха, вун гьахъ рекьелай алудзавай гьарис тир иблис шейтӀанар пара авайди я, дуьа ая, себебар яхъ, илим къачу. Ва Аллагь Таалади лагьана, Пайгъамбарди лагьана, сагьабийрин фагьум икӀ я, чи имамрин, салафрин фагьум икӀ я лугьузвай инсанрикай гилкӀик, гьам я саламат жамаат. والسلام عليكم.